sóhi ówa foribó. Lahane jolil no de yián ówa foribó. Lahane jolil zodi ódde óile surotor mazé yó nomaz sóhi no óibo. Kiyólla rukun de. Etolla añára bekkúnottú zoruri de hom az hom Suratul Fatiha, yani adaan, qiraatan wa adaan, añárattú bekkúnottún cíkannan beca beci zoruri. Wajibor bútore nai forozor bútore yián no zanir. Oné kari buzai dibo buli acá gorir. Ar ekkán óilde añára nomaz fori de, sunnot fori de, kerat foroz foribecor mazé, fottí forozor mazé, foila dui rakator mazé kerat. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar, tar masalar hulasa óiye de. Nomazor mazé kerat foron wajib ne, sunnot ne, foroz ne, ar zodi foroz óiye de óile, hoddúr foijjonto kerat foille nomazor mazé kerat foijjé en hoó za. Ehón añárar muúntun añár báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé awwalan añárattú ekkán ciz hámica añí ekdá hoói aiccí, ehóno hoóir, añárattú ni ciz yián buzái foribó. Yián óilde, masalan, Suratul Fatiha. Nomazor mazé Suratul Fatiha foron yián rukun. Suratul Fatiha baade areggwá sura zibá asé, íba milon, íba foron, yián óilde sunnot. Jumhur ulamar nazdik. Aksariyot ahle ilmor nazdik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب." Endilla oinno oinno beca beci rewayet ókkol asé, honikkiya zodi Suratul Fatiha no fore de óile, "فصلاته خداج", endilla yó asé, "فصلاته باطل", endilla yó asé. To ehón Suratul Fatiha, e dalail inore muúntu diyore Suratul Fatiha ódde rukun. Honikkiya Suratul Fatiha zodi no fore de óile nomazor mazé nomaz batil ói zaibo goi, zodi mutaammid ói de óile. Ar zodi búlor sáte no fore de óile, íba abar lota foribo. Suratul Fatiha íba rukun de tolla. Ar Suratul Fatihar mazé íba sóhi ówa foribó. Lahane jolil no de yián ówa foribó. Lahane jolil zodi ódde óile surotor mazé yó nomaz sóhi no óibo. Kiyólla rukun de. Etolla añára bekkúnottú zoruri de hom az hom Suratul Fatiha, yani adaan, qiraatan wa adaan, añárattú bekkúnottún cíkannan beca beci zoruri. Kiyólla masala yián mazé ekkán gori ikhtilaf, añí fisóttu boyan goijjum. Wa amma areggwá domme sura zibá asé, Suratul Fatihar baade, íba one sunnot. Masalan, fozoror nomazor mazé, zuhuror nomazor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame lamba gori foijje. Asaror nomaz dormiyani hásete, ecaror nomazor mazé dormiyani mutawassit doroja, mogoribor nomazor mazé halka gori, kesaror suwor zin asé ín. Yani foronor torika, nomazor mazé kerat foronor torika. Rosul sallallahu alaihi wasallame kengori foijje. Emotta añí miqdarul kerat zibá asé, hom az hom fukahaye keram ókkole hoódde ki tin ayat foijjonto foijje de, ówa foribó nomazor mazé, nomaz sóhi óibolla. Masalan, honikkiya mudhammatan hoile, íba uggwá ayat. Eddur hoile de nomaz sóhi ói zaibo hoór, bas ahle elome. Abbe zodi sunnot ódde óile, honikkiya Suratul Fatiha fori baade, areggwá sura mila fore, íba abbe no fore de udda no milaile udda nomaz sóhi ói zaibo. Sunnot de, sunnot torok goijjé de osubida ki asé? Walakin, iyar mazé bas imam ókkolor nozdik Suratul Fatiha ók, Suratul areggwá somme sura zibá asé íba ók, hóde nomazor mazé kera íba wajib. Kiyal goijjó né hotá? Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, "فاقرؤوا ما تيسر من القرآن." فاقرؤوا íba sigaye amar. ما تيسر من القرآن. Kuran Corifottú tuáñttú ziyántu aiyé yíantun kerat foron. Yián kire wajib. Siga amar no né. Etolla bas imam ókkole hoódde ki, Domme sura zibá asé, ibá yó wajib, Suratul Fatiha yó wajib, eddilla borabor. Ere miqdar kera zibá asé, ibá ahale elomor mabainor mazé ikhtilaf, yani hom fokke muktasar, muktasar tin ayat. Foijjé de durwa fori bas giya hoódde ki no? Yián mazé de hono corot nai. Samainno kessú foijjé de óile ói zabe goi, nomaz sóhi ói zabe goi. Te ulama ókkolor mabainor mazé iín masala khilafiya, hoddúr fora foribo no foribo. Te añára to alhamdulillah Suratul Fatiha fori baade, hone kiye tin ayat forer, hone kiye ek ayat forer, hono osubida nai. Zettú zeddúr tayassur, asan, iyad asé, eddúr fori nomaz hótom gori dibo, hono haraj nai. Há, albatta hone kiye zodi keraator mazé zai, búlor sáte, keraat no fore ba yáto golot goijjé búle, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir nazdik uddá nomaz sóhi ói zaibo goi. Wajib hoile uddá. Hóde kiya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "Rufi'a an ummatil khata wan nisyan." Añár ummotor bútore hone kiya zodi búlor sáte no zaniyóre hono ham goijjé dile maf. Lehaza nomazor mazé wajib hoile uddá, hone kiya zodi ere holot molot goijjé de óile, búlor sáte, nisyanan, jahalatan, nomaz sóhi ói zaibo goi. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab wadeh. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.